Чыл сай пу туста республиканың хоосчылар пірігізі сан пирісті кӧзідиин иртірче. Иди Ағбандағы «Чылтыс» кӧзідіг туразында чон алнына 70-ға чағын тоғыс сығарыл парған. Мында ниме ле чоғыл: живопись паза графиканаң толдырылған хоостар, скульптуралар паза ағастаң киртілген, ӧгінек чіпнең тігілген тоғыстар. Салылған кибір хоостыра пістің чайаачылар пейзажха тыңғытчалар. Аннаңар даа Хакасияның, Хызылчар крайының паза Тываның сырнаң чайылған сіліг пулуңнары полған на сай кӧзідіглерге сых килчелер. А мин ікі тоғыс, пір тоғыста тігі чыл хоостаам, Ширинский районда всероссийский пленэр полған. Художниктер пістің Россияның, прай Россияның килгеннер. Хада хоостап чӧргебіс. Анда «Сундуки» адалча. Иртір хоостаам. Паза Верхний Матурдаң анда. Искусствонаң айғасчатхан наука тоғынҷызы Ирина Кидиекованың кӧрізінең, пістің чирібістің тасхыллығ, тайғалығ паза чазылығ орыннары прай даа чайаачыларның кӧңнін асча. Аннаңар даа ӧгінек сырнаң паза тирең сағыстығ толдырылған хоостар аразында амды хатығ марығ парча. Ам региональный выставка полар, Новокузнецктер сыхханнар, 59-таң, ну, сур сал. Ол региональный выставкаға 45 тоғыс кир парған. Анаң ары тіпчелер, что пістің художниктер уғаа чахсы тоғынчалар. Сан пирісті кӧзідігі тізең прайзы ла сых полбаан. Талант артханнарның санында саблығ хоосчылар Кобыльцов ирепчілер, Татьяна Коваль, Александр Тырышкин, Георгий Сагалаков, Виталий Кызласов паза Татьяна Виноградская полғаннар. Чиит хоосчылар аразында Анна Худякованың, Владимир Агеевтің, Алена Егорованың тоғыстары кӧрігҷілернің хайиин тартхан. Ідӧк ӧріністіг танығның паза пір чардығы хоосчылар археоартха паза сомнарның чарых таңмаларына хайығ салчатханнары полча. Анзы искусствоның чапчаң тилізін, пӱӱнгі сурыныстарны толдырчатханын хай пірее тустарда алынзар даа кӧрізін кӧзітче. Пу махтағлығ кӧзідіг 19 ноябрьға теере мында тоғынар.